mukomere basatirize mugungwe barariraguye mutebuke muze gufata amabarabara yerekeza Matana hose muzibire niyo bari kuberekeza abantu bunyene zaturiye imodoka abantu bahonye reka bararyaguye. Turaza kuvyumviriza mwidonido vyose twabibateguriye muri ano makuru. N'amakuru arabana n'umutekano aho ibara ryaguye muri komine Mugamba aho ni mu ntara ya Bururi. Amakuru rero tugiye kugaruka ko arabana n'umutekano, ibara risubiye kugwa, igitero gikomeye ndetse n'umutego w'abantu bitwaje ibigwanisho bateze imodoka bagaturira ndetse bakarasa n'abari muri izo modoka. Turaza kubigaruka ko mwidonido muri ano makuru vyose twabibateguriye. Kumwe n'ayandi makuru agezwe ko ariko aravugwa cane ijya nino, turaza kugenda tuyagaruka ko ingingo imwe ukwayo. Tutegerezwa gukora conyene no kuba warafyonze kuri sabone kugira igihe dushize ko amakuru mwene nkaya ube mu bambere bashikirwa nayo. Banywanyi bacu rero, imbere yuko dutangura nido ku makuru yose twabatororokanirije arabana n'umutekano, ngira mbanze ndabaye ikaze mwe tugiye kubana. Turazi ko mukunda amakuru n'ibiganiro vyacu mutwumviriza muri ngaha mu Burundi. Naramukije kandi wewe utwumviriza uri mu bihugu vy'ababanye ndetse n'ijya nino mu bihugu bitandukanye vya Afrika, nibagiye namwe muri ku migabane y'amakungu ya kure. Mu makuru arabana n'umutekano ariko aravurwa cane, turaza kumviriza abari ngaho habereye iryo bara ndetse turabe nico bavuga kukungene uyo mugwi witwaje ibigwanisho hoba wagize uyo mutego. Ese ni bande bo baba komerekeye muri uyo mutego, ni bande bo baba bahuteze? Ivyo vyose turaza kubimenya muri ano makuru. Reka rero imbere yuko tuyatangura yose mbanze ndakubwire yuko ivyo vyabaye mwijoro ryo kuwa 11 Nyakanga umwaka w'2021 aho abantu bitwaje ibigwanisho bataramenyekana bateze umutego kwibarabara rikuru ry'igihugu rigira 7 mu gace ko mu ntara ya Bururi, ikomine ya Mugamba, zone Vyuya aho bita Mucogo. Vyo bikaba vyabaye igihe c'isaha 2 z'ijoro. Mu makuru kandi dufise twahawe n'amenyesha makuru bacu bakorera muri iyo ntara, uwo mutego ukaba waguyemwo n'imodokari 2, imwe yo mu bwoko bwa Hiyasi yarashwe ariko ngo irashobora kwiruka irabandanya urugendo, ariko iyindi yo mu bwoko bwa Fuso yaritwaye amakarango nta namahigwe yaronse yo kubandanya, ikaba yaciye iturigwa iratokombera ndetse hoba hari nabari bayirimo bakomeretse cane. Turaza kubimenya muri ano makuru cane twumviriza uwari ngaho ukungene wewe abivuga. Ariko imbere yuko tubandanya ngira tubanze twumvirize abari ngaho iryo bara ryabereye ukungene bimeze. Hari amajwi y'imbonera kure tugira mwumvirize, nazo zariko zirakizura ndetse twumvirize n'imyidogo yazo kubajejwe umutekano. Turumviriza kandi ukungene basigura uyo mutego wabaye. Inyuma yo kumviriza ayo majwi turagaruka turabira hamwe uwari ngaho ubutumwa yaturungikiye, turaba ndetse anagaruka kukungene uyo mutego w'abantu bitwaje ibigwanisho wakozwe. Tumukurikire. Muzibire kuruzi waka, muzibire amahira yose ntitijabuke. Sawa, mukomere basatirize mugungwe barariraguye mutebuke muze gufata amabarabara yerekeza Matana hose muzibire niyo bari kuberekeza bagenda abantu bunyene zaturiye imodoka abantu bahonye reka bararyaguye. Abasatirizi twamuritse cyane gose, baraduciye ko abagizi ba nabi kandi bafise ibigwanisho rutura cyane gose, bambaye n'imyambaro ya gipolisi n'imyambaro y'igisirikare. Abajeje umutekano muri he b'abasirikare b'abapolisi bajeje kudukingira muri hehe banciye ko muri hehe ngo mudutabare mutumariye iki kugeza umwanya nitubone ico muri ko mahoro bose ntangiye groupe mahoro muri mu Mugamba niho ngeze bateye imodoka y'umuntu twanyabanda ifuso ipagiye amakaka yose iraheze iratokombe je ndahise baranzibiye nje ndima irikira kandi ndayibona kabisa kandi nyabana bamurashe basha mutabariza nje n'imigabo ngaha mu Mugamba kabisa.
tubandanye nano makuru yacu mu yandi hariko haravurwa cane. Hari ubutumwa twarungikiwe n'uwari ngaho iryo bara ryabereye. Mu butumwa rero yashize ahabona amenyesha ati komera. Nivyo barashe imodokari muri komine Mugamba ngo bateze rero amabuye baca barabarasa ahanini bashaka rero ubwa mbere umushoferi niwe bashaka kurasa, ariko ngo bamushije kuko ngo yaje kumurasa amubona aca amutumbereza ko imodoka. Uwo mubisha rero aca simbira mu nkombe aca arasa uwari yicaranye na shoferi, rumuca mu ruhanga aca abandanya arasa imodokari mu mbavu. Amasasu aca yinjira mu bari bicaye ku ntebe, bamwe bakaba bafashe aya masasu akaba yabafashe ku maguru mu mafyiko, ariko ngo umushoferi yabaye intwari kuko ntiyahagaze, yagumye yiruka cane. Hakaba hakomeretse abantu 7 ariko 6 nibo amasasu yafashe cane. Ubu bakaba bariko bavurirwa mu bitaro vyo mwijenda. Amakuru rero avuga ko ubwo butumwa twarungikiwe uyabuturungikiye yemeza ko abo barashwe barabo mu muhari wa Kiro, ngo bari bavuye ku rubanza rwa mugenzi wabo Imakamba, nkuko amakuru yo kwizera avyerekana. Ni bande bo bakoze uyo mutego? Abatari bake ku mbuga ngurukana bumenyi bariko baravuga yuko ngo basubiye kwaduka imigwi twaje bigwanisha mu gihugu, ariko abandi bakavuga ko ngivyo ari ibintu bitegurwa n'ubutegetsi mu ntumbero tuzababwira mu makuru yacu tukiriko turakora ko amatohoza. Ni vyose niba biriko biravurwa, ariko murazi ko igihe cose amakuru tutaraheza kuyakorera amatohoza tutayabashikiriza, tuzobigaruka ko turabe vy'ukuri ni bande boba binyegeje inyuma y'uyo mutego. Turaza kubigaruka ku makuru yacu ataha. Mu bindi rero birabana n'umutekano ndetse n'andi makuru avurwa ejya nino mu bisata bigiye bitandukanye, politike ndetse n'andi yose agaruka ko ku mbuga ngurukana bumenyi n'yavutswe mu bimenyesha makuru bitandukanye. Ngira tubanze twakire abamenyesha makuru bacu bakora ejya nino no bayadushikiritse, inyuma yabo turaza turaba n'ibindi biriko biravurwa. Ntibasiba kwidoga n'ayamarira akabagenderanira mu maso, ariko batagira n'uwo bari buyahe. Muri kino gihe bakaba basigaye bavuga bati uwavuze ko amarira y'umugabo atemba aja mu nda yarabitoye. Bati nuno munsi amarira y'abarundi atemba aja mu nda. Abo n'abanyagihugu bamenyesha ko ingingo zose zifatwa n'intwaro ya CNDD-FDD ari ziza zibakandamiza ku izosi. Ivyo n'urunani Forske rukaba rwavyemeje, aho umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwo runani amenyesha ko ingingo zose zifatwa ziza zikandamiza abanyagihugu, kandi bene izo ngingo ngo zozo zigaheza zikaja mu ngiro. Ngo yamara ingingo zifitiye akamaro abanyagihugu ngo nta nimwe iheza ngo ije mu ngiro kiretse gusamaza no guhenda abarundi. Dukurikire Ernest Nkurunziza, umunyamabanga nshingwabikorwa w'urunani Forske. Ingingo zifatwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD twozishira mu migwi ibiri. Umugwi wa mbere hari ingingo zikandamiza umunyagihugu nk'izo gusambura amazu, kugurisha umwimbu wabo w'ibigori kuri ubwo butegetsi nyene, kugumiza ibitungwa byabo mu rugo n'izindi ngingo zifise iyo ntumbero. Bene izo ngingo rero ziraja mu ngiro, ariko naho nyene kuri bamwe atari bose, kuko nta numwe ayobewe ko mu Burundi hari banyagupfa n'abanyagukira. Ubwa kabiri hari ingingo zerekeye ubutunzi n'ubucuruzi, tuvuge harimwo n'izo ngingo zishinga ibiciro ku biribwa no kwiyunguruza mu mabarabara. Bene izo ngingo ntizigera zija mu ngiro. Ni ingingo z'uruhendo kugira abahende, kugira abasamaze abanyagihugu. Uwo munyamabanga nshingwabikorwa w'urunani Forske arongera akamenyesha ko biboneka neza ko intwaro ya CNDD-FDD vyayitaye kuwa amazi, ngo ahubwo yari ikwiye gutanga imihoho. Twongere tumukurikire. Mbega ibisata byose by'igihugu, by'ubuzima bw'igihugu ko vyigaruriwe n'abategetsi n'abegereye ubwo butegetsi, mu budandaji nibo basa, gutwara abantu nibo, ivyo biciro bashinze mu gisata cyo gutwara abantu ni bande bazobishira mu ngiro? Birababajwe kuba iyo ntwaro idashobora gutanga igitoro gihagije, ikareka abadandaza mu kinyegero ku biciro bishakiye, hanyuma igatanga gasopo kubunguruza abantu. Nibihusha
cane biteye isoni vyerekana ko iyo ntwaro vyahitaye kuwa amazi ahubwo ikwiye gutanga imihoho aho kubandanya yifatira mu gwara abarundi ibemerera ibidashika. Ikindi mwomenya nuko abanyagihugu nabo badasiba kuvuga katari gake ko intwaro iri huno munsi atakindi gikwiye kiretse gutanga imihoho ngo kuko atakintu na kimwe babona iri kwirabamarira, bakaba babandanya bavuga ko atakintu kinanira igihe uko bizogenda kose ngo bazotewa bahaguruke bikure ku iyo ntwaro ibakandamiza. Tumushimire Jeannette Kamikazi kuri iyo nkuru. Thierry Niyonkuru avuka mw'Ijenda muri komine Mugongomanga intara ya Bujumbura yaraye anyurujwe n'abantu gushika ubu bataramenyekana, akaba yanyururijwe mu gisagara ca Bujumbura. Umuryango wiwe ugasaba uwo wese abishoboye gutabariza uwabo kugira ngo ntagirirwe nabi. Inkuru twateguriwe na Muco Sonia. Thierry Niyonkuru arubatse, urugo rwiwe ruri mu Kinanira mu bumanuko bw'igisagara ca Bujumbura, akaba avuka mw'Ijenda muri komine Mugongomanga mu ntara ya Bujumbura. Kuwa mbere w'iyindwi tugire turangize niho yatwara umukenyezi wiwe ku kazi muri komine Rutegama mu ntara ya Muramvya, aho yabaye aragumayo kugira ngo arabe ko uwo mukenyezi wiwe amenyera kuko basanzwe bafise umwana akiri muto cane. Umupolisi w'umugenzi wa Thierry azwi ku mazina ya Hasane Nimubona, bamwe bazi ku matazirano ya Love Mohamed, asanzwe akorera mu gipolisi gicungera inzego api, akaba yamusavye ko umunsi azomanuka i Bujumbura amushira intumbaswa. Kuri uyu wa gatanu itarike 10 Nyakanga umwaka wa 2021 nk'igihe cy'isaha 10 z'umuhingamo, Thierry Niyonkuru niho yashika kuri Gare du Nord mu gisagara ca Bujumbura amanutse avuye mu Rutegama. Akigera i Bujumbura yamenyesheje abaryango ko ashitse impore, aca yihutira guca kuraba umuryango w'uwo mupolisi Hasane Nimubona kugira ngo awuheza ntumbaswa. Ivyakurikiye byose byatanzwe n'uwo muryango w'uwo mupolisi, ikigoye no kumenya ukuri kwavyo. Abo muryango wa Thierry ntibasubiye kuvugana nawe, itelefone ziwe kuva ico gihe gushika ubu zirazimije. Uwo mupolisi Hasane Nimubona ngo akaba ariwe yatelefonye umukenyezi wa Thierry amumenyesha ko umugabo wiwe bamunyuruje. Amakuru Hasane Nimubona yahaye umukenyezi wa Thierry avuga ko Thierry Niyonkuru yavuye kuri Gare du Nord ari muri bajaj ahitaniza za ntumbaswa umukenyezi wa Hasane hafi ya station Butanyerera kwibarabara ribandanya ku Musaga. Haciye akanya wa mukenyezi yabonye bajaje mugaruka ko gutabariza Thierry. Umushoferi wayo ngo yamenyesheje umukenyezi wa Hassan ko umukiriya wiwe ariwe Thierry Niyonkuru ahagaritswe n'abantu bari mu modoka Toyota TI ifise imparati AA5147, bamuterera muri iyo modoka bamutwara nabi, ikimanukana ibarabara rija kuri Ecole Internationale y'Ibujumbura. Kuva ubwo nta yandi makuru ya Thierry Niyonkuru umuryango wiwe urasubira kuronka kuko telefone ziwe zizimije. Abazi umupolisi Hasane Nimubona batazira Love Mohamed bavuga ko hari abantu benshi bagiye baburirwa irengero mu gihe baba bahejeje guhura nawe. Abo bose bafatwa baba bitwa ko ari abagenzi ba Hasane Nimubona nk'uko byaraye bishikiye Thierry Niyonkuru. Bakavuga ko uwo mupolisi ashobora kuba akoreshwa n'iperereza mu guta mu mitego abo rishaka gufata. Abajejwe wagateka kazi na muntu bakaba basaba inzego zafashe Thierry Niyonkuru gucungera ubuzima bwiwe ntihagire icaba, ari icaha zimwagiriza zimushire imbere y'ubutungane aba ari bwo bukora, kandi zinamenyeshe n'umuryango wiwe ahapfungiwe. Abanyagihugu bavuganye na radio Haguruka bavuga ko umurango wababereye ijoro ngo kuko umuntu asigaye anyuruzwa canke akicwa ku muranga izuba riva, abantu babona ntihagire uwutabara
kuko ayo mabi yose abayabakorera harimwo n'inzego z'umutekano kandi arizo zari zijejwe kubakingira. Abakurikiranira hafi vy'umutekano mu Burundi nabo bavuga ko kubona umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye adaterwa umutima uhagaze n'umutekano muke urangwa mu gihugu, ngo ivyo vyerekana ko ibiriko biraba abizi ko kandi ari umugambi w'ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwo kwica uwo wese adashigikira amabi bukora. Nawe Muco Sonia turagushimiye kuri iyo nkuru. Icukugwa ry'ubutare mu ntara ya Kayanza neza na neza muri komine Kabarore ngo ririmwo utunenge twinshi. Utwo natwo ngo nugucura bufuni na buhoro abanyagihugu, konona ibidukikije atacamira n'ibiturire vy'umurengera bitangwa n'umugwizatunga Reveriyano Hategekimana mwene sosiyete icukura ubutare BME. Ico naco kikakirwa n'abajejwe intwaro uhereye ku mutumba gushika mu ntara. Abanyagihugu basaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kwishikira aho hantu akaraba amagorwa abanyagihugu baho bagowe. Bamusaba kandi gushiraho amategeko arenganura umunyagihugu amaze imyaka myinshi ariko atotezwa kuva umugambwe CNDD-FDD utwara igihugu. Inkuru na Eric Kwizera. BME Burundi Mining Export, sosiyete y'umuguzatunga Federi Hategekimana icukura ubutare mu ntara ya Kayanza neza muri komine Kabarore, nivyo rivugwamwo gucura bufuni na buhoro abanyagihugu bo ngaho muri komine Kabarore, konona ibidukikije atacamira, ibiturire vy'umurengera bikoreshwa mu kugura abategetsi batandukanye kuva ku mitumba gushika mu ntara. Abanyagihugu nabo ngo bafitanye ibibazo na sosiyete Komebu yakoranye amasezerano n'indi sosiyete BME y'umuguzatunga Federi Hategekimana batazira Mosteri hamwe n'uwundi yitwa Vincent Ndagijimana. Ngiyo sosiyete irakomeye cyane ngo kuko binavugwa ko umuganga CNDD-FDD ufise nk'imitahe abo bagabo babiri nabo ngo bakaba basa n'abaguze inzego zitandukanye zo ngaho imuyinga. Abo banyagihugu bakaba bavuga ko bafise ibibazo vyinshi harimwo amatongo yabo na ya leta, abo bagabo biha ku nguvu. Bakaba bavuga ko iyo sosiyete imba ubutare ahishatse n'ahari inzu z'abanyagihugu bakabaha uduhera bishakiye, wese kudutora agaca yimugwa ku nguvu mbere no gufungwa gafungwa. Bakaba babandanya bavuga ko bonona ibidukikije nko kubomora amabarabara bakayazibira canke bakayahindura. Ibibanza bimwe bimwe biri ruhande y'amazu usanga vyuzuye ibinogo, ngo bafise impungenge k'abana babo batazoronka aho baca bagiye ku mashure. Abanyagihugu bacurwa ufuni na buhoro batanga karorero kubakoreye Vincent Ndagijimana kuva mu mwaka wa 2019 batarigira baronswa n'udufaranga bakoreye, aho baheraniye imiliyoni 2,530 y'amafaranga y'amarundi. Nayo nguvuze ivyaga gapfa ngo nta nishumbusho ihabwa umuryango wabuze. Buramatari Khemitisha hayo baramwituye kenshi bamwereka izo ngorane birananirana. Nico gituma ubu basaba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kwishikira aho hantu hacukurwa ubutare muri komine Kabarore kugira yirabire amagorwa y'abanyagihugu. Basaba leta ya CNDD-FDD gushiraho amategeko atomoye yo gukingira umunyagihugu. Urakoze nawe Eric Kwizera kuri iyo nkuru. Tubanze tumira amate. Turi ubwoko bw'abarundi buzirana na bakaryanisha muryango, bama banyotewe amaraso y'abavukana. Dukomoka kuri Seruka Rukanzi yatsinze Rumariza agatsindira n'ukwikukira. Ubu naho tukaba duhanganye n'inkona ngo tuziteshe gutoteza, kwica no kwangaza abarundi. Turi urwaruka rw'amarugavye rufise ku muzirikanyi iragi ry'abatwiguze, rwamize akabuye k'intare, rwiyemeza kwita ku rutare ngo rushayure igihugu cacu, maze neza kuri bose itsimbatare. Abarundi barangwe ukuri, ubuntu n'ubutwari. Dusimbire mu gisata kijanye n'ubuzima bwa misi yose, aho henshi mu gihugu hibonekeza ikena ry'amazi mu ntara zitandukanye. Uno musi tukubitire mu ntara ya Kirundo, aho ku mugwa mukuru w'iyo ntara hibonekeza ikena ridasanzwe ry'amazi. Bishitse naho akaboneka akaza ari make cane. Abanyagihugu bakavuga ko abatware ba CNDD-FDD ataco banezwe, kuko ico kibazo c'amazi kimaze igihe kitari gito cibonekeza.
kuri bo ngo abarongozi ba CNDD-FDD n'abarongozi buzuye ububeshi kuko bama babizeza ko ico kibazo c'amazi kigiye gutorerwa inyishu vuba, ariko amaso agahera mu nzira. Ngo mu gihugu harakwiye kuza intwaro yitaho ineza ya bose. Mugenzi wacu King Blaise Iranzi niwe yaciye hirya no hino iyi nkuru arabituyagira. Iryo kena ry'amazi gibonekeza mu ntara ya Kirundo niryo gibonekeza no mu zindi ntara zitandukanye z'igihugu. Mu ntara ya Kirundo hoho ikibazo c'amazi cabaye akananira abahinga aho mu bice bitandukanye atamazi harangwa. Muri komine Bugabira iyo ntara nyene hoho abanyagihugu ngo bararushe kuko amazi kugira aboneke ngo niho kwitega imvura utaziyo iribuzanane. Nkuko bibandanye bishikirizwa n'abanyagihugu ngo iyo bishitse amazi akaza baratonda bakaruha, aho usanga umuntu ashobora kumara amasaha arenga 6 atarashikirwa. Nkuko amakuru ashikira uruganda rwaca bivuga ngo amazi muri iyo ntara asigaye agurwa ku mabido, aho ibido y'amaritiro 200 igurishwa amafaranga 300 y'amarundi kuba bagiye kuyarondera ahasanzwe aboneka. Abanyagihugu bakavuga ko bitaborohera kuyagura kuko basanzwe bari mu bukene buzura inzara. Abashoboye kuyagana haguruka bavuga bavumagura intwaro ya CNDD-FDD bati abarongozi ba CNDD-FDD niba ntaco nezwe kuko iki kibazo c'amazi barakizi kuva kera. Barongera bati ni abarongozi buzuye ububeshi uhereye ku mukuru w'igihugu bwiwe aho mu miyamamazo y'amatora heruka ubwiwe bwango yabemerera ko mu mezi 3 atarega azoba yashikanye amazi meza mu ntara yabo. Barangiza bagira bati igihugu kirakwiye kuronka abarongozi babushitse bitaho ineza ya bose. Arakenuye Blaise Iranzi. Havugwa ubukene kandi bw'amazi meza mu makartier atandukanye ya zone Kamenge komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura kuva ku munsi wa 3 w'iyindwi. Amazi ngo aboneka amasaha y'ijoro rikuze kandi akaza ari make cane. Abanyagihugu baba muri ayo makartier bagatinya ko bashobora kwandura indwara zifatiye kw'isuku riki. Mu gihe rero leta ibahimiriza gukaraba muri kino gihe hari kiza c'umugera wa corona, basaba ko boroswa amazi kugira ngo bashobore kwikingira. Inkuru twateguriwe na Aline Munezero. Abanyagihugu mu makartier ya Heha, Kavumu, Gasenyi, Mirango, Twinyoni na Songa yo muri zone Kamenge komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko bataronka amazi meza kuva ku munsi wa 3 w'indwi turimwo. Abo banyagihugu bamenyesha ko amazi azisaho 8 z'ijoro kandi akaza ari mabi. Uyu ni umwe mu banyagihugu babaho muri zone Kamenge. Kuva ku munsi wa 3 amazi turonka azimba muri quartier Songa kandi ingorane zo kubura amazi n'abagenzi bacu baba mu makartier Heha, Kavumu, Mirango, Gasenyi. Abana bacu barerane bido barondaho amazi yoba bakabura. Yaje naho saa 8 z'ijoro gushika saa 11 saa 12 amazi abagiye. N'ayo mazi aza ni amazi ashafuye cane n'ibishanga tuyanywa. Amazi twaratonka iyo tuzi ingwara zabaye ko nta siguro n'imwe turonka. Kubera ubukene bw'amazi rero abanyagihugu bafise amakenga ko bashobora kwandura indwara zifatiye kw'isuku rike harimwo n'ikiza c'umugera wa corona. Aho ni mu gihe n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu busaba ko abantu bokaraba kenshi n'amazi meza. Ingaruka mbi turiko turabona zifatiye kw'ibura ry'amazi hariho ikiza ca corona kiriko kiragwirirana. Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu budusaba gukaraba umwanya wose kugira ngo tuwandure. None rero haba ku bubare haba mu ngo zacu ntituronka dukaraba. Ikindi hacatamwo za korera amacinya n'abana bacu bagwaye inzoka abuze uko tubigenza. Twashaka gusaba igideze rero se gutanga amazi nkuko yahora yatanga. Mu ruganda rwa Radio Haguruka ntitwashoboye kuronka Major Jean Albert Manigomba umuyobozi mukuru w'ishiramwe Regidezo kugira ngo atange umuco. Abanyagihugu baganiriye na Radio Haguruka bavuga ko leta ya CNDD-FDD ivuga ikintu igakora igihushane caco kuko isaba ko abantu bakaraba hanyuma ikabima amazi. Abo banyagihugu bakavuga ko hari hageze ko iyo ntwaro yobavako kuko atacibamariye. Arakoze cane Aline Munezero kuri iyo nkuru. Tukiri muri ico gisata nyene inkuru ya nyuma y'ano makuru uwahoze arongoye ishirahamwe rijejwe gukwiragiza amazi Regidezo mu ntara ya Makamba
Evariste Mbonimpa yaraye ahagaritswe n'igipolisi ca brigade ijejwe kurwanya igiturire mu karere k'ubumanuko bw'igihugu. Ivyo bikaba vyabaye kuri uyu wa kane Nyakanga umwaka w'2021. Akurikiranwa ku caha co kwaka igiturire umukiriya wa Regideso yamusavye kumuronsa amatara, maze nawe aca mwaka igiturire c'ibihumbi 200. Abakurikirana ibibera mu gihugu c'u Burundi barashima ivyo vyaraye bibaye, ariko bagasaba umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ko abakozi ba leta nk'abo akwiye kubirukana mu kazi. Idonido na Alice Mukeshimana. Uwo yahagaritswe akaba yararongoye ishiramwe rijejwe ikwiragiza ry'amazi n'umuyaga nkuba ya Regideso mu ntara ya Makamba mu manuko bw'igihugu. Akaba yahagaritswe kuri uyu wa kane igenekerezo rya 9 ukwezi kwa Nyakanga umwaka wa 2021. Icatumye ahagarikwa n'igipolisi kijejwe kurwanya igiturire mu karere k'ubumanuko nuko umunyagihugu yamwituye amusaba ko yomuha umuriro nk'uko biri mu kazi ajejwe. Akaba yaciye amusaba igiturire c'amafaranga angana n'ibihumbi 200 y'amarundi. Uwo munyagihugu vyaciye bimwanka munda ngo kubera yari yumvise impanuro z'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo nuko kuja kwitura igipolisi kijejwe kurwanya igiturire gica kiza guhagarika Evariste Mbonimpa, maze yungururizwa muri sentare igwanya igiturire i Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Ayo makuru akaba yemezwa no mwishira hamwe Regideso aho bagize bati ndugure twamugina. Umwe mu bakiriya bacu yarasavye ko bomuha amatara mu nzu yiwe iri ku mugwa mukuru wa komine ya Mabanda iri mu ntara ya Makamba, ariko Mbonimpa yoba yaramutegetse gutanga amahera agera ku bihumbi 200. Uwo mukiriya wacu nawe akaba yaciye abimenyesha igipolisi kijejwe kurwanya igiturire. Uwo munsi bari bumvikanye ko azomuha ayo mafaranga, igipolisi kikaba caciye kihagera kiramufata. Nyene gutanga ico giturire akaba yarabajijwe gatoya kuri ico giturire c'ibihumbi 200 y'amarundi, amadolari 100 ku giciro ca leta bamusanganye imbere yuko baca bamungururiza muri sentare igwanya igiturire ya Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi. Ni nyuma y'umutaga w'uwo musi nyene wa kane ndugaye twamugina. Ayo makuru akaba yahavuye yemezwa na sentare igwanya igiturire, ikanavuga ko amatohoza ariko arabandanya no ku bandi baka igiturire mu bisata bitandukanye by'igihugu. Iyo sentare ibandanya ivuga ko hari n'uyundi mukozi w'iryo shirahamwe Regideso yahagaritswe Inyanzarake ni mu ntara ya Makamba nyene kubera igiturire, ubu akaba akivundiye muri uwo munyororo. Nayo abakurikirana ibibera mu gihugu c'u Burundi bakaba bashima cyane ivyo vyaraye bikozwe, ariko bagasaba umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ko yoza yirukana abakozi ba leta bafatirwa mu manyanga, ngo bitagenze uko ntaho Uburundi bwofa bugeze mu gihe hoba hariko haratwara umukuru w'igihugu atazi gufata ingingo. Urakoze Alice Mukeshimana kuri iyo nkuru.